Kua riro i a Celia Wade Brown, e 54 ōna tau, te tūranga kahika o Te Whanganui-ā-Tara. Kua turakina e ia a Kerry Prendergast, 176 pōti te wehinga. Hei tā te pūtahi pōti, koinei te whiringa pōti ā-rohe tino tata rawa atu o te katoa. Nō te tau 2001 ka pōtihia a Kerry Prendergast hei kahika o Te Whanganui-ā-Tara. He wahine ngākau nui ki te iwi Māori, he wahine kaha ki te tautoko i ngā kaupapa Māori. Nō Ingarangi tēnei wahine. Kāore o mātou pēhea rawa tōna nei pahi. Kotahi anō kōrero e kitea ake ana au kei konei, he mema piri atu tēnei ki te rōpū kākāriki. Engari kia, kia rongohia ake e hau te āhuaranga o tana, mehemea ka tū mai e hei mea mō tēnei, mō te tāone nei, he aha ngā āhuatanga e mahia ake e ia? Hei tā Hēnare Kīngi anō, mēnā he tūmanako ō te iwi Māori ki a Celia Wade-Brown, māna ngā māngai Māori o te kaunihera e whakakotahi. Heoi hei te 27 o tēnei marama nei, ka whakamanahia tāna noho hei kahika.